Do Powiatowego Urzędu Pracy każdego dnia trafiają różne propozycje zatrudnienia. Najwięcej ofert dotyczy osób posiadających wykształcenie techniczne i zawodowe z kilku głównych dziedzin, w których specjalistów brakuje. Najczęściej mogą liczyć na ofertę pracy osoby, które posiadają wykształcenie zasadnicze zawodowe i doświadczenie w konkretnym zawodzie technicznym związanym właśnie z branżami takimi jak motoryzacja, czyli mechanicy samochodowi lub branża budowlana, no i z wykształceniem średnim, też technicznym. Wielu młodych nie chce jednak kształcić się i pracować w wymienionych zawodach, dlatego decydują się na studia. Jakie kierunki są najczęściej wybierane przez maturzystów w Legnickiej Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej? W tej chwili możemy powiedzieć, że tradycyjnie już największym powodzeniem cieszą się takie kierunki jak bezpieczeństwo wewnętrzne. Uruchomiony niedawno kierunek, który od początku bardzo duże zainteresowanie wzbudzał, ale też administracja, ekonomia, to są te kierunki, które są w czołówce, i pedagogika. Podążając za zainteresowaniami przyszłych studentów i analizując rynek pracy, uczelnia decyduje się również na otwieranie nowych kierunków. W tym roku władze planują uruchomić dietetykę w 2 modułach kształcenia – klinicznym i zbiorowym. W tej chwili otrzymaliśmy uchwałę Prezydium Polskiej Komisji Akredytacyjnej, która zaaprobowała nasz wniosek Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej im. Witolda w Legnicy na uruchomienie tego kierunku. Oznacza to, że spełniliśmy wszystkie formalne wymagania, które stawiane są przed uczelniami, które chcą ten kierunek prowadzić, a więc mamy odpowiednie minimum kadrowe, mamy odpowiednich specjalistów, mamy odpowiednie zaplecze, mamy gotowy program, efekty kształcenia i te wszystkie inne niezbędne dokumenty przygotowane, żeby uruchomić. No niestety brakuje nam jeszcze tej kropki nad i, czyli podpisu pani minister. Ze względu na zapotrzebowanie szkoły ponadgimnazjalne starają się stwarzać możliwość kształcenia w konkretnych zawodach. Legnicka Henrykówka w nowym roku szkolnym zaproponowała kilka nowych ofert edukacyjnych, m.in. technik spedytor, technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej czy ślusarz spawacz, które są obecnie deficytowe na rynku.